Mung myit sali ga Kachin Sub-State ginra hta mung mare masha ni sanat hte gap sat kau hkrum ai manghkang jahkring hkring byin nga ai rai nna, November shata laman hta sha mung mare masha gap sat hkrum ai manghkang lahkawng lang byin sai re hpe na chye lu ai. Kuhkai ginwang, Pyidaungsu lam kaba na, Kawng Lim mare ze sa wa ai lam numshe gaw, November 25 ya shana hkying 6 aten daram hta, n-gu bu ri htaw nna sengge masum hte lai wa ai mung mare masha marai masum, sanat hte gap gasat hkrum ai lam nga ai re. Gap gasat hkrum ai mung mare masha marai masum gaw, Kawng Lim mare na rai nhtawm, Namgut mare de n-gu sa htu la nna, mare de bai nhtang wa ai lam gaw, ya na zawn kadai wuhpung ni re tup hkrak n chye lu shi ai, san jep ai lam n nga, akajawng sha sanat hte hkan gap kabaw ai re hpe ginra masha ni tsun ai. Sanat hkan gap hkrum ai majaw, salang lama kup awng asak 23 ning gaw, baw kaw sanat pala hkra hkala sawng nna, dai shara kaw nan asak si sum mat ai lam, shadang nhkum brang hkum awng asak 16 ning gaw, lagaw kaw pala hkra hkala nna, ya aten tsi tsi hkam la nga ai re hte, ngam ai marai langai gaw hprawng lawt mat ai re hpe na chye lu ai. Ndai sanat gap manghkang shabyin ai gaw kadai re ngu hpe tup hkrak n chye ai rai tim, dai shana de hkying 3 manit mali 15 aten daram hta, Myen hpyen gumshem dap hpyen hpung langai, Namgut mare kaw nna, shu hkyin ta maga de shamu shamawt hkawm mat ai re majaw, Myen hpyen gumshem dap ni rai na masa nga ai lam, ginra masha ni tsun maram nga ma ai re. Lai wa sai November 22 ya shani hta mung, Myen hpyen gumshem dap ni hpyen shamu shamawt ai ten, nam hkawm hkawm na wa ai jau gawng la langai hpe, adup abyen sanat hte gap sat kau nna, htu lup makoi kau ai mabyin ni mung nga lai wa sai re hpe matut chye lu ai.